Alhamdulillah, alhamdulillah masih sampai lah banyak serius beres ke gun orang banyak tak beres mungkin mak. Napa? Tak petenda kau sampai takut itu. Nah, ini kira masuk musibah gitu kira. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, jadi termasuk kecerdasan anak mulai berjauh anak dari makanan-makanan si haram. Aduh mun anak nih biasa pakanin andi arti nafkah sidak ke keluarga nih campur haram campur subhat nah malarat beten nih bila campur haram si cerdas sih malarat nak malarat jadi butuh pendidikan nih kadekah reng tua si soleh ustadz sebetul-betul memberi bimbingan dan didikan si fokus dekat anak pas juga anak kudu si cerdas centak ilmu taklim kan dekat uncet dekat si debenta bahwa ilmu ini akan berhasil mula lebet dari anak si cerdas anak si pintar anak si cerdas akalnya ini betul-betul kuat. Nah sedangkan mungkin bila ipasok kapi anak ini kekuatan di perkara si haram perkara si maksiat maka bisa jadi anak ini keburu tompol mikir nih kawan anak ini ketompol mikir makilah bapal ngapalakin ben ustaz paling apal mungkin diulang na boleh laku lobar lah. Naudzubillah subhanallahi wa ta'ala. Ini maka penting mulai dari karena anak ini beri makanan asupan makanan yang baik terutama yang halal lah. Si halal ben si keduk manfaat si halal si keduk manfaat. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil azim. Ma syaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir. Wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala siratim mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Sadaqallahul azim. Wa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-ghulamu murtahanun bi aqiqatihi. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik
على سيدنا ومولانا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du hadratal fudala hadratal a'izza ajunan seteja para kiai, seteja para guru-guru ngaji, seteja para seianot tor seetoro umat. Sisatejana beton gola muljaaki wabil akhas sateja seampun lalastare asma muljaipon sebut saya sareng senyuson acara satejana pengasuh pondok pesantren sehadir sore siang are mangken ka intoh sisatejana beton kula muljaaki seporana manabitan kula tak ngatore jukan asma muljaipon dari setajana para kiai, dari setajana para pengasuh. Cuma ati dan kula tak ngorangin hormat or tak ngorangin takzim dak setajana si setajana betan kula muljaki. Sahibul hajah, sahibul bait, sareng setaja keluarga besar kak dintoh. Sesatajana juga betan kula hormati hadirin juga hadirat. Sehadir satajana utamana tantretan uncengan sesatajana juga betan kula muljaaki. Pertama-tama ngereng sedaja sareng syukur dengan Allah Subhanahu wa taala atas badana perpanggian are semangkin ka into waktu semangkin ka into lebih-lebih perpanggian ning awal tahun anyar betan kula sedaya badana tan kula kopol tur apolong bulan Muharram panikah Muharram seampun lastari dari awal cuma Muharram lagi tas tak lastari ngadepin pertengahan tor Muharram laki banyak bitongan areh sesangat ngibah dekatan kula sedajana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabai tor apa dikak buka bagus akabai rak terak ning awal kula ban panjenengan badhe ning taun anyar panika seleres tantona sambil ngarepaki pertolongan Allah Subhanahu wa taala supaya dan kula setuju benanak potoh selamat dari kuda-kuda setan, selamat juga dari pacek ngajak ke nafsu kula ban panjenengan ben selamat tah kula ban panjenengan dari pola macem kesenengan tor keindahan kebungaan seipangkile betunya panika kalaban arpan juga muka-muka setajana si hadir atas undangan sahibul hajai kaintoh mantar benyaa paringin tor ngoleh hikmah lebat badana walimatul aqiqah panika amin amin ya rabbal alamin. Salawat tor salam muka-muka tetap kaatur atas nabi juga panutan betan kula sedaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tretan saja kebula Allah Kanjeng Nabi la apareng kode khusus kangkui katengatian umat ngadepin masa-masa sekak lima masa atur zaman si adepin baneka Nabi jelas tak kira sejen tambah bagus pakun ken tambah coba tak bakal datang atas tibin ban kapi setong zaman dia mau ke Nabi angin saya datang zaman si adepin jiremun lebih coba dari zaman sebelumnya
hal kain tu peringatan sangat nyata dak tengkulus saja dari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih kulaban panjenengan si bertanggung jawab ngadepin generasi ke depan ketina generasi nikah si bisa kita kulaban panjenengan bisa ngampongi. Karena dari abak tibi kangku abak tibi ampun malarat kulaban panjenengan ngampung. Ngangku ya maksudnya si bisa abak tibi ini kanyambi kemenang na abak mana bi abak penegak bakal tetireng semulja dengan yajunan pun Allah subhanahu wa ta'ala benih kenik benih tepes arpan abak tak tetireng semulja yajunan Allah cuma sakain teteretan orang mangkin nikah ampun lah tampak penyakit senyata ning dalam katetina ning dalam kau dianikah Al-Quran nyata bahwa jaipun dawun Allah subhanahu wa ta'ala a'udzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim innal insana khuliqa halu'a manusia baneka sareng Gusti Allah nyataaki kelemahan dalam ciptaanna karena manusia nikah ciptah dalam keadaan halu kenapa halu baneka ulama tafsir maknai halu ni kan di makna dua. Pertama illatus sabri sekonin sabar ring mangkin ni para tak sabar nampun karena pengaruh senyambi mun abak ni bakal oleh seneng bakal oleh bunga bakal oleh jember sekuncu mahal panika bayangan nongkuna cuma karena manusia ampun lah banyak senguasanin dak kekaudina akhir apa idi mah bade bayangan-bayangan bunga idi mah bade bayangan-bayangan seneng ben jember panika pun lah tak peduli bahwa bayangan si dapat pada nyomper dari keimah makanya tanggung jawab nih dalam masa depan kulaban panjenengan kedua tanggung jawab anak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adabu jawab Kanjeng Nabi alimu auladakum wa ahlikumul khairah wa addibuhum mangken ni kasi nga kabunga banyak masyarakat umum teretan tidak lain bila ampun lapadang mun anak kocak orang mun anak kocak sukses mun anak kocak sukses padahal sombran kesukses na anak panika pada hakikatnya badening orang sepoduanya kesuksesan daripada anak kefokusan daripada anak panika pada hakikatnya badening orang sepodua makanya perintah Kanjeng Nabi tak kuncamai perintah kita kule pakon malai pakon mulang pakon ngajarin anak balik juga pakon ngajarin pakon malai pakon ngajarin adidik bini timun beda kemperan anak katon seperti anak negara yang sukses tapi tidak berangkat dari yang tua panika insyaallah kunjuma bayangan-bayangan kurang saya bayangan-bayangan sekunjuma kemper nencan bagus tapi ngiba tak bagus kadang sekonin sabar kulaban pajengan terbedaya atau bisa tertipu kulaban pajengan yang dalam hal kaito maka dari kaito tandaran saja kepada Allah subhanahu wa ta'ala kula imut dek bunuh guru dimin dek bunuh guru dek kakaulah mun bak na cong matepak anak potona papat tenggelu mun baan ngerasa aki oleh patepak dari sisa beluna jadi mun kula matepak anak cek sampai keluar dari pun apa sih patepak aki orang-orang sisa beluna dengan abak umpamanya kita andi anak iki muka-muka anak seislamatan makin ke itu putra seislamatan
mangkin keto si Andi nyama juga lanjut nggak siapa nyama belum Mirza aja apa ya hah Muhammad Arzan Firdaus udah saya tahu ke makna Firdaus segini kemudian ke Arzan tak tahu siapa Allahumma salli ala Muhammad ya muka-muka lah sepenting anak ni kata tertati ahli surga Firdaus laku amin amin Allahumma amin. Terus saja tinggal pikir kesamangkin dewan guru ni berdua mon mbak encong tero andi merasakan bunga seongku karena anak ben angkat dereng mulja ya junan Allah saya ingat jom cek kuncomah ben ngerasa aki anak semolan la didik ben kiai semolan la didik ben ustad semolan la didik keluaran jebolan pesantren tetapi tak berangkat dari fokus sebaan maka apa sih kalau fokus anak tak kira bakal nyambi ke fokus nabi cedongko nongko banyak bukti nikah terutama yang akhir-akhir mangken sekali mon anak ibu monduk ke pesantren anak masuk ke tahfidz keluarna hafal Al-Quran banyak tapi pada hakikat bila ampun nyata-nyata anak pada jadi orang muljah andi arti anak jadi orang alim orang hafal Al-Quran banyak ampun lah tak bisa nyampungin dari amal fokus anak ni kekangkui kemuljaan dari orang tuan mana bi tak berangkat memang dari orang sepuna karena aturan teritan saja kepada Allah subhanahu wa ta'ala kula pernah mangkining dalam setong kitab ning pendidikan saos mak kan mungkin ni kan masya Allah tingkir pikir tempong bangki zaman akan kula lambak mak pondok mungkin sajian gampang pesantren sajian gampang lembaga pendidikan masya Allah sajian gampang mun padlo mungkin pada apu repuk lembaga mungkin dunyak benyan santri dunyak benyan murid bongguan dari sangking benyan pesantren masya Allah. Jadi kenikmatan mungkin kadang-kadang kita kalau berpanjangan orang tua ni kesalahan kui benih salangan kui salahnya anak ke lembaga huntan anak orang anak terlalu percaya aki ke pesantren anak terlalu percaya aki ke lembaga padahal sempurna anak ni pasti dari tua setong contoh ulama ada buku kitab ya ulama husulul ilmi lil muta'allimi yahtaju ila thalathati umurin bersadabu yahtaju ila khamsati umurin hasil anak sebenarnya pendidikan hasil anak sebenarnya pondok mun oleh ilmu manabi ilmu bisa nyampung dak kereng tua tantona saja orang tua si mendidik anak sampai perintah kangkui apa ringi asma si fokus didik kalau pendidikan fokus sampai paringin ku laku bila ampun dah dapat ke masa berumah tangga pakon nyari yakin jodoh si fokus ini kan ada lain karena kita ring tua ini keterong ngampung apa kita ring tua ini keterong ngampung dari tadi saja kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi orang nyari ilmu makin ini kan pun lah banyak kita ring sepo ini pun lah tak peduli ke masalah pendidikan dari abu ampun padahal penting pendidikan pertama ini kita ring tuang pun makanya selamatin ini siapa sih nyelamatin ring tua ini kecok totopkan selamatan nikah terus sampung terus sampai anak bisa pesemak ke ulama anak bisa pesemak ke ahli ilmi anak bisa bolong di ulama tetap keleban panjenengan keleban perantara anak sedai bolong ulama ketika keleban panjenengan saya tak jauh andi pola tingkah saya sami juga pada ben semak ke ulama pastinya saya itu karena sejak kepada Allah subhanahu wa ta'ala jawaban ulama perjalanan ilmu
si bisa ika hasil ben anak didik ben anak sebagai pendidikan mereka beni sebutan kiai kata beni sebutan ulama kada yahtaju ila thalathati umurin butuh dek ketelok perkara. Pertama apa pertama? Walidin salihin. Ini ke pertama nih. Walidin salihin. Pertama reng tua nak kudu reng tua si bagus. Leres kadabun kajing Nabi. Jabun kajing Nabi alimu auladakum wa ahlikum. Ajarin anak-an bulang anakna. Wa ahlikum ben bulang ahlina, bulang reng sepo bini nah. Bulang juga reng tua laki nah. Perintah ada ke pasir bandeka perintah kasih nyata-nyata pasir sinare perintah nikah. Mun lakar kita bisa sami-sami dalam rumah tangga nikah. Napa? Mireng ke perintah nikah, pasir saya bertanggung jawab. Mun makin nyata-nyata iya kawaki pertanggungan jawaban nikah ada kareng sepolah ke, maka kareng sepolah ke bertanggung jawab mendidik anak, ngajarin anak, ngajarin bini, ngajarin apa? Al khair ada kebagus. Kata bagus nih ke Kiai Nawawi Banten ada bu. Debu Kiai Nawawi Banten kata-kata fokus lebet debu Rasulullah nikah pertama bi antu alimuhum bisyara'il Islam. Pertama pakon bulangin fokus kalaban syariat Islam. Cek polopot anak bini anak didik kalaban pendidikan agama. Masa engkiring tua laki pas bisa didik bini ben anak muntaking cet la orang setau kia mangkana kita reng tua laki ini kita kutu didik dimin kutu lebih tahu dimin jadi bang terutama kanak-kanak deten sebelum berumah tangga kutu pandi ilmu gelu karena deki anak ben bini ben anak itu ditanggung apa joreng budak kiai kayak itu ngajar engki mun anak mun bini patoro ka kiai cuma makin banyak pelecehan seksual dari pesantren nih bahaya jadi laki naudzubillahi min dzalik makin banyak pelecehan seksual dari pesantren masa iya deng cetak lu mikirin nih kama ya Allah dari disajaan bodoh disak bodoh kia borok bodoh timur dojo tengah bodoh aduh ya Allah pas makin sasarna beda dari pesantren nama baik pesantren ini kebila rosak setong pesantren selain ini kejukan pak norok iya mak walaupun benih pelaku panorok tak nyaman kayak sebutan pesantren coba nama pesantren ya Allahumma salli ala Muhammad di muka-muka sareng Allah subhanahu wa ta'ala arzan firdausi elok siapa nih bu elok siapa elok arzan kelak kembang tebak kata usmini di budi kencet mini makin kita raja ki mini di semakin kisah salam tebak daus mini firdaus mini ternyata sejak kepada Allah subhanahu cek itu dari yang tua kelun nah hadis ini kebiku kamu nih mak bagi kalau gue pernah pengajian dengan acara imtihan cuma nyambi hadis seteng nih alimu auladakum wa ahlikumul khairah wa adibuhum masih tengah kata-kata taklim ben takdib nih aduh malarat nggak mungkin nih ke malarat karena takdib nih kak napa makna takdib ulama ada bu at-takdib huwal muhafah huwa muhafah dan mah huwal muhafazah li maslahatil ammah at-ta'dib jadi ajaga kemaslahatan umum lebih-lebih ingat semakin kun anak sebatas penyolok ke kiai sekolah kun cuma sekolah ibri waktu selain dari waktu mereka ampun lah abadi kering tua boleh ini sangat berat tempeng daripada anak pas seraki sepenuhnya ke ulama
yang mangken ni kan ki kurang uning pun cek debak ke zaman namun jai pun kajing Nabi zaman sesajen tambah akhir banikah tak kira bakal mangki zaman se bakal tambah fokus pakun ke zaman si adabna pasti saja tambah cuba tantara saja kepada Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma salli ala Muhammad tantara saja kepada Allah subhanahu wa ta'ala dahulu kajing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la ya'ti alaikum zamanun illa walladhi ba'dahu syarrun minhu. Jadi tak bukan datang setong zaman dekat beengkapi jepun umat dahulu kajing Nabi dekat umat kecuali zaman siatu benar beengkapi dia pasti saja tambah juga. Ya semangkian cubaan masih beri silakune cubaan masih semangkian terus ila yaumil qiyamah sebenarnya. Sampai mun ku laku cuba ni kan mun ilmu ni kan mun lay cabut kapi bi Allah ilmu ni kay cabut bi Allah la tak ada ilmu lah mungkin pendidikan agama kan mun langantang-antang kay cabut kene sekone kan sekone cabut sampai anak-anak pun letak napa ampun letak beri kenal lah pendidikan agama lebih-lebih tengah teh seampun makin banyak muka tahfidzul Quran kula benia coba-coba kini kiai-kiai si muka tahfidz untan itu bagus cuman kita reng tojukan se orang mengarahkan anak sesuai kelebihan karakter anak ni kan Allahumma shalli ala Muhammad masuk ke tahfidz kepi sampai anak panika tak kaurus pendidikan agama nah beli dengan pendidikan anak sibuk bi ngafalakin Quran ni. Tapi ternyata apakah menghafalkan Quran itu tidak baik? Oh baik bukan mun lakar betul-betul anak nikah terodeti orang sejak lakar nyata-nyata teroan dia hafal Quran tak kunjung makalaban Al-Quran balik tak kunjung makalaban maus balik tak kunjung makalaban makna balik anak panika juga napa masuk ke tahfidz karena penting kitab sirah ngapa penting aki juga ilmu Al-Quran dan yang dalam ni makin tahfidz Quran kan cuma pangapa lagi la apal jus telobolo benih telobolo jus kan la apal jus telobolo la emuk ring tuan si nyari jeren emuk ring tuan si ngunceng adromben aru penyakit nah kengkun cuma abah tak apa ngerasa coba pekerempok ke kiai ketimbun apa saya naftina anak ampun lagi nging sejus kita hafal kentuk kiai terus selamat lagi untuk kiai ketimbun apa sih saya kenapa ngujung lagi ni jaran pasti tak bagi bang kiai ampun rogi pesen ni bengok ke biaya apotrana itu pun tu dikin main yang makin reng tua apa ngambung ke anak tak ngambung ilmu mun anak oleh seneng ngabek ngambung lagi ya cek bodoh duit beriin mak acara karnaval kulit mata tahu TV ni ulga ulu ni teloan pusak lorong kan tahu ki gula pun tak ning lebat tak ning lebat ani kese nyotok ulga ulu cet uli murid bongku ni uli murid tes nyotok ulga ulu ya Allah jadi Arya benih kun karena pak buneng seneng na anak cedring tuan terusan mengaki tak nemu cara diberi baking ngampung kanan Arya pala ini kecek saga biasa mah tore mungkin tahun anyar ciptakan tahun 1444 nih ke depan supaya bisa nih tahun nih ngiba abak lebih mulia terus lebih terhormat abak ya junan ibn Allah subhanahu lebih-lebih si abalika masalah pendidikan anak nih Allahumma salli ala Muhammad itu mendidik anak nih ketretan alhamdulillah sana sahabat tak bisa adidik langsung karena keterbatasan abah alhamdulillah para kiai para ulama nikah saya kulung kusta je itu banyak pengasuh pesantren beliaulah mun pasraan apa pasraan ku mun pasraan apa pasraan ku ceki tor ngator kiai yang kadang sampean tahu je engkau si nyeraki kan anak engkau itu panapan kepican engkau iwah jadi kadang bagi kiai atau ya tor ring tuan pesantren ni kama lah itu ketepan kiai ngucapkan apa nih Allah hancam aja raja apa yang dia muntah rono gitu
Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ini kejadian hal ni keteretan. Andi arti kita serius masalah pendidikan ni. Torok boleh dari debu alimu auladakum. Ning kalimat ta'lim ulama ada buaki hasil ilmu dekat anak panikai awali kalaban walidin salihin ring tu wajud kudu atelu yang pak. Jadi sebelum anak didik abak ring tu ampun lah siap jadi ring sesaleh. Siap jadi orang silakan betul-betul ibadah nama apaan, taat nama apaan, dak ka Allah ni selalu semak. Sini le. Cek pang-kempang nyontoh etor abebanin dak anak kalaban hal-hal si tak manfaat dak anak. Allahumma sholli ala Muhammad. Terdan saja kepada Allah Subhanahu wa taala sampai berdasar seteng ulama. Kakaula ada bu, kiai. Dan golek paringin mal amalan dimin sareng ring sepo. Nika ulama besar nih. Dan golek paringin mal amalan sareng ring sepo dimin. Amalna biasa kento kiai ngandingan biasa ibu ceneng tahlilan nih. Cuma kento pasti debu ki sareng ring sepo iku. Anakna mek bola tadi amalan juga gareng sepon baji nih. Anakna cek polopot kopeng kanan kopeng kacera mau sen selalu akhirah dua akhirah surat Baqarah. Kalimat amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina yusran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Serbaki ka kopeng si kanan, deki serbaki ka kopeng si kacer, deki baca boleh serbaki ke sebutan anak nih. Terus karena ternyata seperti itu aneka beli akikah. Apa penting akikah? Napa boleh wali maki nggak mungkin nih, masya Allah. Walaupun panjangan ngambek masaan lagi kan yang mana? Kengkun bahasa yang ngaki konika. Wali maki tinggi wali maki kiai unceng kapi sepo tepan kiai darah tinggi kapi. Aki kono cet embi kok. Allah kiai postang singakan teroboro karena aki kok tinggalkan usaha ke dokter yang mari nama. Ini mikir gini. Allahumma sholli ala Muhammad ini bagi sehat-sehat. Mun sampean kapir tidak dokter mah tahu usahanya. Lebri patap kertep deki aja napa sih keluar nih. Akikah ini kepentingan mak. Pertama, mun lakar anak ampon la eke kai. Saya jelas beda debu dua, debu setong tak umum, debu setong umum. Seta umum mun anak ni ternyata pada umur sebelum balik anak pada kapas tada umur, naudzubillah nyona lancang umur satu aja na. Terutama anak ni kasih lahir ben satu aja si hadir pada lancang umur seru Allah Subhanahu wa taala. Mun pas Allah ngitinin anak ni kotu panggil Allah sebelum balik, maka anak ni dipastikan ku laku bekal nyafaaten beng sepon. Ni kasih tak umum nih, sekhusus maksudnya. Cuma ba'dul ulama anak seren debu al-ghulamu murtahanun bi aqiqati panika juga sami mun anak ni ketak khusus kaki masa sebelum balik. Jadi mun anak tetap reng tuan ni ketahu bertanggung jawab anak didik kalaban fokus, anak didik kalaban tepak, anak CEKKE nika bekal tetap nyafaaten kareng seponah mun anak nika tinggal dunya sanaos balik atau benar tak balik nika dua debu. Cuma se al masyhur ning ilmu riwayat
tidak lain mun anak panika mati sebelum balik. Tertanya saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Pas benda boleh ulama amakna akikah nikah karena maknana murtahanon, maknana nikah mahbusun an khairin yurad. Maknana murtahanon mun anak panika kediakin keakikana karena mun tak kain kefokusan si diharapkan orang seponah panika tak bekal paringin sarang Gusti Allah. Ini kecaipun setengah debu pas tandretan saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sih nyambi diri hal kain toh ajaga karosakna anak mun tak kain gempang pengaruhin setan. Anak ni kemun tak kain pengaruh setan ni lebih kuat ke anak ni kan. Tanya akin bain mun benar anak meler nakal lebih mun tu kata ando pas sekolah tak ando abu-abu merah kun kudu jateng-anteng macam tanya aki kereng tuan mi tak kain nyaki miking kalau pada kain bongkon ni kan karena tandaran saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah tabu dalam Al-Quran dengan Allah taala a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim wasyarikhum fil amwali wal aulad. Ti setan ni kema lebat awal Muharram mantar kuleban panjengan kenginga perlindungan tor para ngaraksaan dari Allah ning idalem Muharram seterusah selanjengah tahun 1444 panika ten gula erak sadede setan ben tentara na setan. Amin amin Allahumma amin. Terus saja karena setan ini mata ning nemuring neng seneng makanya abah aja neng seneng abah aja terlalu nyari seneng mun nyari seneng kasih ridhoi Allah nyari perak kasih ridhoin Allah mun arak perak kasih nyambi jauh abah dari Allah mun karak perak sejambi abah ni kenyimpang dari Allah panika bisa jadi kaperakan nika pasti yampongin setan pasti ni kampung. Orang kadang orang si agus-bagus iri dan Allah ki setan kampung termasuk papada bedening Al-Quran wasyarikhum fil amwal. Orang selalu berurusan banyak kalaban artah kalaban dunya pasti terok setan. Padahal latot patot karena dunya seesare arta seesare tak sadanya bakal ngebe kauntung na abe. Malah kadang-kadang lebih banyak dunya seesare justru malah mata disibuk dek abe sampai ngelepakin Allah Subhanahu wa taala. Ini dibuaki serang ulama a'daul insani thalathatun. Moson manusia ni berdelok. Pertama dunia hutunya nah. Dunia ni musuh. Kengkun tak eka pangrasa ben manusia karena dunia ni kesare. Cuma pak harapan ni musuhin. Musuhin manusia ni. Allahumma salli ala Muhammad. Nomor 2 wa syaitanuhu ben setan. Nomor 3 tak lain niki baniku wa nafsuhu ben nafsa. Dan ini mau sono manusia ni telah. Mau sono manusia pertama dunia. Teti sakus-bakusna orang nyari dunia jabang kaji Nabi pada depan orang ajalan di atas aing. Sakus-bakusna orang nyari dunia pada orang senete di atas aing. Ada remah pakun ketampasan aing tak ada sedak ketampasan aing. Pakun bekal melu ketampas na cubaan dunia ni kan. Imam sibuk tinggal sibuk lupa Allah. Imam sibuk bila sibuk lupa Allah. Mangkan gula bari ning pengajian ning radio ngucak seni keteritan tore duan kanjeng Nabi ruwa angkui kanjeng Nabi adawu Allahumma atina sihhatan fi taqwa wa tula umrin wa husna amalin wa sa'ata rizqin. Ting dapat wa sa'ata rizqin ni ketuan ni wah ini rahasia kiai engko king lebih ke sampean gula engko rahasia kiai ni jadi rahasia aki pun kiai ni king dari buka bi gula mangken teko sampean ni palang kemudi pulang sampean ampun la parata semake kiai ampun usu urem mas ni gila
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma a'tina sihatan fi taqwa. Ya Allah ten kula ini ketuaan kanjeng Nabi ni. Ya Allah ten kula parengin kesehatan kangku alako perintah ajunan ben atingkan larang ajunan. Allahumma a'tina sihatan fi taqwa wa tula umrin fi husni amalin. Ben palanceng aki umur ten kula ya Allah fi husni amalin ning dalam amal fokus. Aba andi lanceng umur tapi amal fokus. Khairun nas indallah man tala umruh wa hasuna amaluh. Paling fokus manusia ajudan Allah, manusia lanceng umurah tapi juga fokus amalah. Sabalika wa syarrun nas indallah man tala umruhu wa sa'a amaluh. Sabab orang silakan paling cuba ya ajudan Allah, orang silakan lanceng umur tapi cuba amal. Jon abid jon tua jon sok sarah jon tua jon sok sarah ni kenyamana benih lanceng umur kun lanceng odi nya benih lanceng umur lanceng odi ni kun orang ni. Allahumma salli ala Muhammad. Ini majaring ya wala Muharram surah Abbas kota Abbas ya wala Muharram surah nulis bismillah kun surah nulis bismillah ki jauh-jauh lah nak buku folio je raja ni. Dia pasangin tak kotak lah 113. Di badan bertamu aja buat. Artinya merang era radio kento kiai pokon nulis bismillah 113. Terang tenggul lemari toleh paham bakuaki ni labung itu. Ba benih ngak jadi caranya. Benih bah bakuaki ni labung roman nak kunci selamat deki. Ben tak selamat mun keluar je pun. Allahumma salli ala Muhammad. Iki. Pas wasaat rizkin lah ni banyak tak ibu coba orang banyak tak yar ke rahasia lagi ayu ni kita kan kemana benda gairat malaran ada bang gampang kapiwan pangeran apa saat rizkin itu mana doa ke Allah ya Allah Allahumma a'tina sihatan fi taqwa wa tula umrin fi husni amalin wa saat rizkin yang terakhir ungkul kayak bocah semalam pergi saat rezeki ni kau. Napa makna saat rezeki cemburu rezeki kau ni kaya mak. Cemburu rezeki kau ni kaya. Idima bain nemunin rezeki. Lila. Ni Roma beda rezeki, ni Ampere beda rezeki, Tanian beda rezeki, luar bakar beda rezeki, terus beda rezeki. Tapi kiai tahu jauh-jauhnya rezeki. Karena di lako beda. Jadi makai beda rezeki di Jakarta umpamana. Apa cecing semaan beda? Apa ku sintar ke Jakarta? Di sambian kapi ke Jakarta saya tak bang jaring beditin ro menunggun. Roa. Ini kan rahasia nih kiai ini kan. Sambian nganggu rahasia nih ini insyaallah. Jadi tempat kesaat rezeki tangi ini wah. Wasaat rezeki. Wasaat rezeki. Wasaat rezeki. Konsentrasi yakin ya. Insyaallah. Sareng Allah pakun ni bakumpang rezeki ni jarang mas kita minta ke pangeran pakun kena rezeki emak. Uma minta batin fil ardi illa ala Allah rizquha. Wa laqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'aisha. Tola'u qurra qalilan ma tashkurun. Sayang abaan gapi selai beri celeno di mabah ban sekoni asokor kan ko ieu sekoni iki ieu ban ko beri jan pangeran. Pemelarat wan Allah Subhanahu wa taala adalah kurang syukur. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi muka-muka sareng Allah Subhanahu wa taala anak saya paringin asma firdaus nikah. Mantar-mantar sareng Allah Subhanahu wa taala ning imasakan anampun lae keberek sareng reng sepon. Mabede selamatan kada bane kan lae pun keberek mak. Katina apa malarat talamba reng sepon beji ni kasi didi sareng reng sepon. Tapi melaratan ring sepon beji ni kasi adi di putrana ni lebih karena apa zaman ampun sajen tambah rosak dari makanan ampun lah mungkin tak akati makanan Saudi ini ampun makanan mungkin lah mengandung ini kimia ini mungkin bahkan mungkin deretan saya ngate dibanding gulai kabarin kaca dari sorbaja mungkin beda salah setengah kun tak kebala mungkin beda salah setengah makanan anak sebenarnya itu ku panik bekal merosak ke otak anak merosak ke otak anak sing ngante ben si tong gentong roh iki
Dong itu kita orang yang jadi kaman tahu nih. Gue udah tanya sampai, kenapa dong gue? Punten tak ya noki gitu kayak di antaranya makanan anak, makin ampun lebihnya makanan memang dibuat kaki ngerosak kaki otak daripada anak. Naudzubillah, kan tabai mak, kan anak letak lebur nguntuk, letak lebur ngaji, letak lebur sekolah. Arwah pernah cecenan berkondolah. Pernah cecenan ampun si dimanjakan bendeng tuana si sekapin apa si ketero mun kotu tekah mangkana yang dalam pendidikan agama tak seneka mangkana mun orang tua bakon adidi anak ben bini deka fokus sekalaban makon adidi pendidikan agama ini yang pertama. Yang nomor dua wa bi antu allimuhum bi mahasinil akhlak. Yang nomor dua qatu ididi anak ni kekalaban akhlak. Yang nomor tiga wa bi antu allimuhum bi riyadatin nafsi. Ini nyaring tak ngangku ini kan. Reng tua banyak tak ngangkui, lebih-lebih cukan si bede pendidikan cukan banyak tak ngangkui. Jadi tantenan saya kepada Allah Subhanahu wa taala, mungkin pesantren berkelompok ibatasen mak. Santren tak oleh lebih dari searke sekian. Ini kebawa tu kontak pesantren saya kata. Bahkan kulit bede yang situ kiri dimin. Kulit lamba masuk ke termasuk santren kau nasi situ kiri. Pertama kali kulit untuk situ kiri, kulit nyapok situ kiri pernah bikin uang. Situ kiri pernah ke boy pese. Kangkui santri dalam. Jadi setiap lemeleh santri kangkui obang biasa isosok pun pese ni kah. Lah pese ni tak bisa ke lemeleh mun ke di luar mak aku tu lemeleh pesantren. Nah ni pesantren ni kah si jual ni ke barang si kodange ko cocoken mak pesantren tak betul banyak macam mak. Jadi akhirnya santri ini tak keluar dari kamar kun si jajanan yang pesantren tak ada jajanan di luar sekaligus juga dimin ki masa kuliah ki tak ada yang jual tong kasagi sobung dari kan saja kepada Allah Subhanahu wa taala mangante benih kuliah tak baju si berdiri itu koro benih kan kun cuma tengate sedekah tengate karena mangke banyak jajanan anak semerosak ke akal anak. Jadi ingat perintah si terakhir katina pakulaban panjenengan mulang bekus deka anak ben bini wa bi antu allimuhum bi riyadatin nafsi kotu adidi kula ada kareng deka bini ben deka anak ben deka bini kalau ben riyadatun nafsi napa maluna malemah nafsu supaya nafsu ini bisa lemah supaya nafsu ini bisa tak bergerak tak kembang cek ngacek kangkui kulban panjenengan bisa kau tunekanin dek apa keterunan nafsu ini kau tu didik nanti nggak pesantren mun buat lamban nikah santri tak oleh lebih dari 500 rupiah ikarai ki yang kui tak oleh ada tu memang makin tak kaatur lagi ya pun makin pun karena jarang ring jual apa kepi apa masuk ring jual bakso banyono ring roy banyono ada tak mendang kirim dereng tuan nama tinggal tak mendang moleh lagu karo mana ini kebanyakan itu cerita Allahumma sholli ala Muhammad terus saja jadi ngalate anak ben bini mulai aba abini ben mulai aba andi anak supaya anak ni tak pangkempang bisa noroten pangateronan nafsona itu jera ajarin mak apa dari saya keterwe tapah kepang kau tu tak lebih tinggal ingat apa dengan di termotoran nomor dengan sini ningaleh anak lah mulai tahu ningaleh dengan di termotoran tinggal nangis minta meliakin mending tuan lagi ya terus jen aja gue laku aja sekali ningaleh kanjana numpak sepeda kau tu teka dia melihat sepeda yang mau latih muliki kana mak tinggal latih muliki kana alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad tandaran saja kepada Allah Subhanahu wa taala aku lihat tibi andi anak si terakhir di gula anak tak tahu kata tangke tak boleh keluar tak boleh ke kamar kau tu di rumah ke pesantren rumah pesantren karena makin pun uncengan insyaallah mau beda uncengan karai pagi ki peteng kasa beda anak gula kita haji na puan hadra kacer irwa kalau anak gula terakhir gula tak uning kenapa kasa
maksudnya ke pesantren Roma maksudnya kan terus mondok gula tak mondok kah napa je kanto beda ilmu dia itu gula semorok kita bi majadiin semorok kata tangke tak kenal tak tahu kata tangkean kita tak tahu ke di luaran sampai ke semangken ki bengen ni belenjen ni ki yator ben ummi ni lah tak boleh melih yak melih numpak sepeda tak tahu ni ki Allahumma sholli ala Muhammad diperpenting didikna ni lebih gampang hukum didikna lebih gampang tahu siapa kau tu ngalakin kitab lah cak jalanan tak jalanan lah cak lemale tak lemale Allahumma sholli ala Muhammad datang saja kepada Allah subhanahu wa ta'ala jadi penting nih dalam pendidikan anak nikah tidak lain toreh papekus abek kelu kita areng to ini ke papekus kelu mun ada abek nih ke bisa nyambi kapekus na abek kangkuy bisa dicontoh ke anak insyaallah anak potokoloban panjenengan dadi arepan sekak di anak ini bekal manfaaten tormi kunain dek kareng sepodua nah sesuai kaleban pekus kareng sepodua nah bekal manfaaten ka anak potona amin Allahumma tare asalawat sekejap pas bareng nikah ini beda ke kaungguan wah mekun kadang ku nyaman oleh itu kau keluar wah tempe dia Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana birlana ma madha wa birlana ما مضى يا واسع الكرم بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد أشرف الأعراب والعجم محمد أشرف الأعراب والعجم محمدنا خير من محمدنا خير من يمشي على قدمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد بسيط المعروف جامعه محمد صاحب الإحسان والكرم محمد تاج رسل الله فاطمة محمدنا صادق محمدنا صادق الأقوال والحكم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
محمد ضاحك للضيف مكرمه محمد جاره والله لم يضني محمد طابت الدنيا ببعثته محمد جاء بالآية والحكم محمد جاء بالآيات والحكم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين والفريقين من عرب ومن عجم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد نوره الهادي من الظلام محمد قائم لله ذو همم محمد خاتم للرسل كلهم محمد خاتم للرسل كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم tak kuncama orang tua si buto ili betaki pokok terutama yang dalam masalah pendidikan. Jadi sebelumnya kiai orang tua sebelumnya kiai orang tua al madrasatul ula lil abna'i hiyal abad kan ced bade dah busa. Jadi madrasah tempat ajar anak ni ke sebelumnya kiai ced orang tua karena keterbatasan daripada orang tua saja macam mak bade ced orang tua tak tahu kiai. Jadi jadi tua kudu siap pongkuna bila abak lah andi anak kudu siap abak kudu tereng bekus sebelum anak kudu bekus karena sebelum anak mun lakarnya tak abak andi keterbatasan tak bisa mendidik anak sepenuhnya dari abak kau tu alibatakin ulama kau tu alibatakin kiai sebelumnya ke kiai cek kudu ke abak gelun kau tu nangaleh mun anak ke abak mun abak panikah ahlil khair kudu ningaleh anak kabak mun abak panika orang-orang sesal ya minimal lah anak ngabasaki ring tuana tak pahadeng sandengan sarong pasong ko lang malang
Minimal lang bahasa kiring to ya bahasa ki apa jangitin anak apa jang ngajarin anak ini apa jangitin anak. Allahumma sholli ala Muhammad. Doa apa kia artinya kadang anak sambil ke Jumatan tinggal hari Jumat malah tahu can tapi tinggal mana yang tua ada tak bener yang kaya besaki benaran perlu tak usah sambil tak usah sambil ke Jumatan tak usah cukup kendring tuang ngubah pola pakalak saya tak bener saya biasa ya kuyangku sebelumnya di anak karena ngadepin anak karena anak siapa saya contoh kiring tua makanya awali kalaban salih walidin salihin. Nomor 2 ilmu panikah ngaputu akidah kah muta'allimin rajihin muta'allimin rajihin mursidin kutu betul-betul abak milih kurun anak sebetul-betul rajih betul-betul orang-orang sila unggul ya minimal lah nguasanin ilmu pasukan mursidin. Nama anak mursidin sebisa bentuk karakter baik ke anak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan nama kiusa nyari ustad sebetul-betul tak kuncoma anak ngapar laki apa saya toilet ustad nih papan tulis tak kuncoma ngapar laki anak ke apa saya itu waki ustad ning dalam kelas beli tengka ke sehari nak ustad nih sebetul-betul bisa jadi contoh ke anak didik nih. Oh, Allahumma sholli ala Muhammad. Pas nomor telok terakhir para jemaah saja jangan sebutan kau hormatin pendidikan banyak kecukupan penting kalau apa anak silakan betul-betul zaka anak silakan betul-betul anak seidi dicet mungkin adik modal kecerdasan anak nikah jadi cerdas anak faktornya di semakin juga termasuk makanan itu penting mak. Jadi orang tua mulai ki poji memberi makanan si fokus ke anak sehalal sejelas kita orang Islam sehalal mun si subhat cek bagi ke anak mak walentang miotang buduan bagi pakan anak ampon pada nabun sampai pakanin repo si tak yamiten pada ben rumah sampai mun lah biasa pakanin repo si tak yamiten sendiri repo itu tinggal lagi buru rumah bas kota barosak colok barosak arwah pernah repo si tak yamiten pun sampai ingkun jama kebui peringatan mengira melekul ben sampean enggak itu yang kan mun sampean mau ngarek kan ben seromban mak mangkat pak tak tahu cek tegel siapa lah ya padahal jadi tegel ngebu sampai kia Allahumma sholli ala Muhammad jadi mun minta gelu ya kak harus setegel si murjin narodin sapi kak kita kan di kau sukut ngarek di saka tak apa unjat apa lah cengkau tadi ubuan kita apa tak apa ombak sekor ngobu bagi ke sapi tak apa ngerasa apa sih bahkan lagi ke sapi benar ternyata banyak repo si subhat lah langsung colok sasaran kada rosak colon sapi ontong colon ori kita yang merosak Allahumma sholli ala Muhammad itu tiba-tiba di peringatan nyata-nyata setiap peringatan Allah ini ketitibelas Allah coba contoh sawas tinggal beli ketemu Al-Quran coba Al-Quran a'udzubillahi minasyaitonirrajim zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas parlona liyudhiqahum ba'dul ladzi amilu jadi apa-apa silakan siapa kita diseksana Allah laku ni ajunan Allah bi Allah lah rasa hakika ada ditunya tapi beni siksaan rukun peringatan la'allahum yarji'un maknan la'allahum yatubun supaya kuluban banjir nganggap itulah tobat dekat Allah datang bencana datang musibah semacam-macam alhamdulillah masih sampai lah banyak serius beres kayak gun orang banyak tak beres mungkin mak napa tak penting dah kau sampai tak kau iko ini kira masuk musibah gitu kira Allahumma sholli ala Muhammad jadi termasuk kecerdasan anak mulai berjauh anak dari makanan-makanan si haram aduh mun anak nih masih biasa pakanin andi arti nafkah sidak ke keluarga nih campur haram campur subhat nah malarat beten nih bila campur haram si cerdas sih malarat nak malarat jadi butuh pendidikan nih kadekah reng tua si soleh ustad sebetul-betul
memberi bimbingan dan didikan si fokus dekat anak pas juga anak kudu si cerdas tentang ilmu taklim kan dekat uncet lekar cita bentah bahwa ilmu ini akan berhasil mula lebet dari anak si cerdas, anak si pintar, anak si cerdas akalnya ini betul-betul kuat. Nah sedangkan mungkin bila ipasok kapi anak ni kekuatan di perkara si haram, perkara si maksiat, maka bisa jadi anak ni keburu petompol mikir ni kawan. Anak ni ketompol mikir, maka lai bapal ngapalakin ben ustaz, paling apal mungkin diulang na boleh laku laobar lah. Naudzubillah subhanallahi wa ta'ala. Ini maka penting mulai dari karena anak ni beri makanan asupan makanan yang baik, terutama yang halal. Si halal ben si keduk manfaat, si halal si keduk manfaat. Kemuka sareng Allah subhanahu wa ta'ala sakater napa bisa tenggole sampai aki mantar manfaat atau mangkar berkah. Terjukan muka-muka sareng Allah subhanahu wa ta'ala firdaus mangkar tati ahlil firdaus. Amin. Amin Allahumma firdaus mantar tati ahlil firdaus. Amin Allahumma salli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib, ya Habib, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib, ya Habib, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal kaunu btihaja bi wujudil Mustafa kauni unsun wa sururun qad tajaddad. Asyraqal kaunu btihaja bi wujudil Mustafa kauni unsun wa sururun qad tajaddad. ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب، يا حبيب، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله فاطربوا يا أهل المكاني دار اليمن ضارا واستبيحوا بجمال ففي الحسن تفرد. فاطربوا يا أهل المكاني دار اليمن ضارا واستبيحوا بجمال ففي الحسن تفرد واستبيحوا بجمال ففي الحسن تفرد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب، يا حبيب، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ودنا نهج السبيل نسعة ونورنا بجاهي بجواري خير ما تعد. ودنا نهج سبيلي نسعة ونورنا بجاهي بجواري خير ما قعد. ربي بلغنا بجاهي بجواري خير ما قعد.
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب يا حبيب يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد وسلام مستمر كل حين يتجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب يا حبيب يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا حبيب يا حبيب يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب يا حبيب يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه فاهتز العرش ضربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله ولم أكبر تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الضلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 اللهم صل على محمد. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
رسول الله صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا رسول يا جد الحسن والحسين صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا رسول يا جد الحسن والحسين صلى الله عليك يا نبي الله صلى الله
عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم أزكى منك أصلا قد يا جد الحسين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم عليك الله صلى دائما تنادوني صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم Ya Rasulullah, ya Muhammad. Para Rabu saja hadirin hadirat seperti yang hormati, ngereng mong kasih perpangkian sore siang hari kaintoh kalian musto arang sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna bihal matalib wal maqasid wa tamnu anna syarra kulli aduwwin hasid. Allahumma taqabbal minna wa athibna bi mahdi fadlikal azim wujudikal amim وكرامك الباهر وإحسانك الغامر ومغفرة منك ورحمة على ما وفقتنا له من قراءة هذه الصلوات المباركات وما فيها من الدعوات بقبول تام وثواب عظيم واجعل اللهم ثواب ذلك هدية واصلة لحضرة حبيبنا ونبينا وشفيعنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولأبويه الكريمين الطاهرين سيدنا عبد الله بن عبد المطلب وسيدتنا آمنة وجميع آبائه الأطهار وأصحابه الأخيار وإخوانه من الأنبياء والمرسلين عليه وعليهم أفضل الصلاة والتسليم وإلى أرواح أمهات المؤمنين وذرية رسول الله وأهل بيته أجمعين وإلى أرواح صاحب الصلوات المباركات والعلماء العاملين الهداة المهتدين والصديقين والشهداء ومشايخ البلاد ووالدينا ومشايخنا وذوي الحقوق علينا وأولياء الكون وجميع عباد الله الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين في الله آمين. أسعدنا الله إياكم بطاعته والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.